Theophilus TV, Murata wa Ngai. Za Mungu, ambia Mungu atawale kwa maisha yako, ambia Mungu atawale kwa huduma lako, ambia Mungu atawale kwa kanisa hili, ambia Roho wa Mungu ashuke kwa kanisa hili asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tawala Roho wa Mungu, Yesu Kristo, tawala siku ya leo. Tawala, tawala mfalme wa wafalme, tunakuomba utawale katika jina la Yesu Kristo. Tawala kwa huduma langu mfalme wa wafalme, tawala kwa maisha yangu siku ya leo, katawala kwa kanisa hili siku ya leo, tawala kwa ibada hili siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, tunakuomba asubuhi hiyo God, tawala, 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 tawala in the name of Jesus Christ our Father. Shuka na nguvu yako, shuka na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, uweze kutawala siku ya leo in the name of Jesus Christ our Father. Oh my Father, my Father, my Father, tunakugoja siku ya leo, ututembelee kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba oh God, the King of Glory, uweze kututembelea kwa njia kubwa in the name of Jesus, in the name of the Lord. Jinsi tuingia katika mlango huu, hatutatoka vile tulikuwa oh God, lakini tutatoka tukiwa tumebadilishwa katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, na kuomba in the name of Jesus Christ, jinsi nilivyoingia oh God, sitatoka jinsi nilivyo, lakini maisha yangu mfalme yatakuwa yamebadilika oh God, in the name of Jesus. Natangaza in the name of the Lord, hata wote ambao wataingia katika madhabahu haya in the name of Jesus Christ our Father, natangaza maisha yao haitakuwa ya kawaida tena, lakini mfalme wa wafalme utawabadilishia maisha, kwa sababu Roho wa Mungu unatawala siku ya leo. Mwenye nguvu na mamlaka ako kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Yeye ambaye anafufua, yeye ambaye anaponya, yeye ambaye anatenda miujiza, yeye ambaye anaokoa, yeye ambaye anakomboa, ako kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo, in the name of the Lord. Na ndiye ambao tunatangaza, ndiye ambao tunanena in the name of Jesus Christ. Ria makota rabayanda, we declare, we declare, we declare our Lord Jesus Christ our Father, my God, in the name of the Lord upon us in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza mfalme wa wafalme, kufunguliwa kwa wote, kufunguliwa kwa wagonjwa, kufunguliwa in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii mfalme wa wafalme si ya kawaida, si ya kawaida mfalme, lakini mfalme wa wafalme, wengi wataponywa, wengi watabadilishwa maisha, wengi watafufuriwa, wengi watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo natangaza in the name of Jesus Christ.
because the Holy Spirit of God is manifesting in this place. The Holy Spirit of God is overflowing in this place. Katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu anashuka, Roho wa Mungu anatembea kama mfalme wa wafalme, like the lake of God, in the name of Jesus Christ, in the name of the Lord. Roho wa Mungu anashuka like the flood of waters, in the name of Jesus, in the name of the Lord. Na kulowesha kila mahali, na kulowesha, oh God, the King of Glory, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Roho wa Mungu, oh God, the King of Glory, anatembea na anatembea, oh God, in the name of Jesus Christ, katika ibada hii, in the name of the Lord, in the name of Jesus. Roho wa Mungu mtakatifu anatembea, anatembea, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, oh God, the King of Glory, because of your manifestation. We worship you, Jehovah Father, because of your grace. We worship you, Jehovah Father, because of your power, in the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, haufananishwi na kitu chochote kile. In the name of Jesus Christ, our Father, oh God, the King of Glory, in the name of Jesus, you are able, oh God, the living Father, in the name of Jesus Christ, our Father, you split the waters, oh God, and you make the way, oh God, the King of Glory, in the midst of water, in the name of Jesus Christ, our Father, you split waters, oh God, the living God, in the name of Jesus Christ, our Father, unatoa maji kwa jiwe, in the name of the Lord, the King of Glory, you give food in the wilderness. You are the Lord of Lords, you are the mighty God, and you are faithful Father. That's why, Jehovah Father, we worship you. That's why, God, the King of Glory, we glorify your holy name this morning, in the name of Jesus, because this Lord is in us, because this Lord is working today, in the name of Jesus. You are able, God, and Father. You are good, God, the King of Glory. We worship you, Jesus. We glorify your holy name. There is none like you, Jesus. There is none like you, Father. Oh God, the King of Glory, you are able, God. Jehovah Father, God, the King of Glory, you are able, Father. You are Jesus Christ, our Father, oh God, who live forevermore. We worship you, Jesus. We give you glory and the honor. And there is none like you, Jesus Christ. Oh my Father, you are glorious, God. You are able, Jesus Christ. Kitu kingine haufananishi na kitu kingine, haufananishi Yesu na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Na kitu kingine haufananishi na kitu kingine, haufananishi
kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unabariki baraka ambayo mwanadamu hawezi bariki. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa neema ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. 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 Haufananishi mfalme na kitu kingine. Haufananishi Yesu. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi mfalme na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, haufananishi na kitu kingine. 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 Haufananishi mfalme. Haufananishi na chochote kilicho duniani Jehova. Haufananishi na kitu chochote Jehova. Haufananishi Yesu na kitu kingine. Haufananishi. Haufananishi na kitu kingine. Haulinganishi. Ulinganishi Yesu na kitu kingine. Haulinganishi Yesu. Ulinganishi mfalme na kitu kingine. Tukuza jina lako Jehova siku ya leo. Kwa kuwa huwezi linganishi na chochote. Huwezi toshanishwa na chochote mfalme. Hakuna kitu chochote kinaweza simama kinyume nawe Mungu wangu. Wewe ni Mungu mweza Jehova. Ulinganishi na chochote Jehova. Nitakuabudu Mungu wangu. Asubuhi ya leo ni wewe tunaabudu Jehova. Huwezi linganishwa. Unaweza yote. Unaweza mfalme. Unaweza Jehova. Unaweza Jehova. Unaweza mfalme. Ulinganishi Jehova.
kutoa. Fananishi, haufanani. Fananishi Yesu na kitu kingine. Fananishi, haufananishi Yesu na kitu kingine. Haufananishi Yesu, haufananishi Mfalme, fananishi Baba yangu, fananishi Yesu, na kitu kingine. Haufananishi, na kitu kingine. haufananishi, na kitu. Kweli wa mfalme haufananishi Roho wa Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, oh God. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Haufananishi Roho wa Mungu. Hawezi kufananishwa. Hawezi kufananishwa na madaktari. Hawezi kufananishwa na wafalme. Hawezi kufananishwa na kitu chochote kile. Oh God, tunakukiri siku ya leo. Hauwezi kufananishwa. Hauwezi fananishwa, oh God. In the name of Jesus. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Wewe ndio Mungu ambao unaponya. Wewe ndio Mungu ambao unafufua wafu. Oh God, the living Father, unaponya magonjwa yote. Unainua Roho wa Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Tunainua jina lako. Tunainua jina lako katika jina la Yesu. Tunaliinua jina lako. Tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Zote ni zako Roho wa Mungu. Asante, asante, asante. Tunakushukuru Roho wa Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ufananishwe. Wewe ni Mungu mkuu mfalme. Jehovah Father, oh God, milima yayeyuka. Oh God, the King of glory. Kwa jina lako Yesu Kristo uliumba kila kitu mfalme. Rimaka ya mtaramamayando. We worship you Jesus. We worship you mighty Father. Thank you Jesus. Thank you Lord. You are able, you are able, you are able, oh God. Katika jina la Yesu Kristo uko na nguvu ya kuponya. Uko na nguvu ya kubadilisha. Uko na nguvu ya kufufua wafu. Uko na nguvu ya kuinua. Uko na nguvu ya kuponya magonjwa yote. Katika jina la Yesu Kristo, isiyowezekana kwa binadamu inawezekana kwa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, isiyowezekana kwa madaktari inawezekana kwa jina lako. Isiyowezekana Jehovah Father, hata kwa serikali yetu ya Kenya, mfalme wa wafalme, inawezekana kwa jina lako. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Pokea sifa zote. Pokea sifa zote katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu mfalme. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye mamlaka. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye mamlaka. Yesu Kristo ambaye ulikufa na ukafufuka na siku ya leo uhai. Jehovah, tunasema asante. Tunakushukuru, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Uko hai siku ya leo. Uko hai ndani yetu mfalme. Uko hai Jehovah Father. Jinsi ulivyokuwa ukitenda
hata siku ya leo unaweza, hata siku ya leo unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Jinsi uliponya magonjwa yote, jinsi ulikomboa, oh God, jinsi ulikemea mapepo yote, jinsi uliinua watu wako, jinsi ulifufua Yesu Kristo, hata siku ya leo unaweza, unaweza. Jehova Father, unaweza kufanya, unaweza kufanya Yesu Kristo mambo makubwa na mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na ni mfalme wa wafalme. Pokea sifa God. Thank you Jesus. Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza
jina lako Yesu Kristo. Unabariki mfalme, unainua Yesu Kristo, unabariki watu wako, unatenda miujiza, unatenda mambo makuu. Tunasema ni asante, tunasema ni asante mfalme. Unabariki, unabariki, unainua, unainua, unainua. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unabariki, unabariki, unabariki. Hakuna kama in the name of the Lord. Tukiendelea na worship, nataka tusome neno moja ya utangulizi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Neno la Mungu katika Luke chapter 18 and verses 1 mpaka verses 7. Tutasoma haraka haraka ndio tuendelee na maombi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Neno la Mungu linasema katika jina la Yesu, Luke chapter 18 and verses 1. Then Jesus told his disciples about a parable to show them that they should always pray and not give up. Ya kwamba Yesu Kristo akafuza parable. Parable na Kiswahili ni mfano. Hallelujah. Ama story. Praise the name of Jesus. Na akasema akatufuza parable ndiposa tuombe bila ku give up. Hallelujah. Na Biblia inasema katika verses 2, he said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men. And there was a widow in that town who kept coming to him with a prayer, grant me justice against my adversary. For some time he refused, but finally he said to himself, even though I do not fear God or care about men, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice, so that she won't eventually wear me out with her coming. And the Lord says, listen to what the unjust judge says, and will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you that he will see them, they get justice, and quickly whoever, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth. Praise the name of Jesus. Amen. Ya kwamba Yesu akafuza kuhusu huyu mwanamke ambaye alikuwa widow. Widow ni mwanamke ambaye hana bwana. Praise the name of Jesus. Na ambaye amekufiwa. Si ndio? Praise the name of Jesus. Na huyu widow alikuwa anaenda kwa unjust judge. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu judge alikuwa unjust.
hakuwa jaji mzuri vile. Praise the name of the Lord. Alikuwa ni wale majaji tuseme wa kuchukua hongo. Praise the name of the Lord. Ndio watoe just. Praise the name of Jesus. Lakini huyu mwanamke alikuwa anaenda huko kila wakati, anaenda kuomba justice. Praise the name of the Lord. Na alienda akaenda mpaka huyu jaji akaona ya kwamba huyu mtu atanichokesha kwa kukuja hapa kila siku. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo akasema ya kwamba nitamjibia maombi yake. I will grant her just. Praise the name of the Lord. Ndio asiwe anakuja hapa kila wakati. Hallelujah. Kwa sababu atanichokesha kwa kuja sana. Praise the name of the Lord. Na Mungu anasema ya kwamba kama huyu ni unjust judge. Praise the name of the Lord. Kama huyu ni ule judge ambaye anachukua hongo. Praise the name of the Lord. Ule judge ambaye si mtakatifu. Hallelujah. How about our God? Wakati tunamuomba usiku na mchana. Praise the name of the Lord. Anaweza jishindwa kutujibu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima persist in prayer. Hallelujah. We shall persist in prayer. Biblia inasema hapo verse 1 ya kwamba alifunza hii parable ndio watu waombe bila kukufa moyo. Praise the name of the Lord. Ama bila kufaint. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo hatutachoka kuomba. Hallelujah. Siku ya leo ni kujiachilia kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usichoke kuomba chochote ambao unahitaji siku ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu na atakupea. Praise the name of the Lord. Wengi ambao wamekuja hapa wakitaka ugonjwa, Mungu anaachilia wakitaka uponyaji. Hallelujah. Mungu anaachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameugua magonjwa kwa miaka mingi, siku ya leo ni siku ya uponyaji. Hallelujah. Kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko our physicians. Hallelujah. Kuliko madaktari. Ndiye amewapea hekima ya kutibu. Praise the name of the Lord. Na huyu Mungu ndiye ambaye ametupea kila kitu ambao tuko nayo. Kama ni mapua alikupea macho, alikupea miguu. Kama ni macho inakuuma, ako na nguvu ya kurepress. Hallelujah. Kama ni miguu iko na shida, ako na nguvu ya kurepress. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata ukikuja hapa ukiwa kiwete, hallelujah, siku ya leo utatembea kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu ambao tunahubiri ako hai. Hallelujah. Na hajashindwa kufanya kazi ambayo alikuwa anafanya. Hallelujah. Mkono wa Mungu si mfupi kwamba ati ameshindwa kuokoa. Praise the name of the Lord. Ni vile tu hatuna hiyo imani, lakini siku ya leo tumepata imani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukikuja hapa ukiwa mgonjwa, amini ya kwamba utaponywa. Praise the name of the Lord. Na wale ambao wanatutazama kwa television, kama uko hapo wewe ni mgonjwa, karibia hapa kwa madhabahu ya Bwana. Tuko Jadhaini huko Theophilus Church. Hallelujah. Na kama uko hapo uko na mtoto kiwete, hallelujah, Mungu wetu anaponya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukuje hapa na ukibie sana sana. Ibada ya siku ya leo ni ibada ya miracles. Hallelujah. Kwa hivyo ukibie siku ya leo kama hujapitwa na kitu chako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutaendelea na worship, ujiachilie kwa Bwana. Omba chochote ambao unataka siku ya leo. Pia Mungu nataka hii vipawa zote za Roho Mtakatifu siku ya leo zimeachiliwa katika madhabahu haya. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo kama unahitaji kipawa yoyote siku ya leo imeshaachiliwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kuamini na kuomba kwa imani. Tukiendelea kwa maombi, endelea kuomba chochote ambao unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Thank you Father. Tupe worship. Ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, ninasongea, ninasongea
ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. In the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo ambayo imekushinda? Haiwezi shinda Mungu wetu. Ni nini hiyo ambayo imekulemea? Haiwezi lemea Mungu wetu. Ni nini hiyo ni ngumu kwako? Haiwezi kuwa ngumu kwa Mungu wetu. Oh God, in the name of Jesus, tunasongea chini ya miguu yako. In the name of Jesus, miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea
miguu yako Yesu Kristo. Tunasongea katika jina lako, O God the living Father, katika jina la Yesu Kristo, tukileta mahitaji yetu kwako Mfalme, in the name of Jesus Christ our Father. Tukuomba Mfalme siku ya leo uweze kutujibu, O God the living God, uweze kutujibu mahitaji yetu yote, in the name of Jesus Christ our Father. Tunaleta mizigo yote kwako, kwa sababu kwako Mfalme kuna upumuzisho. In the name of Jesus Christ, tunaleta mizigo ya magonjwa, tunaleta mizigo yote Mfalme wa wafalme chini ya miguu yako Yesu Kristo, tukiomba kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Tunaleta magonjwa ya Kenya, tunaleta magonjwa ya country yetu ya Kenya, tukiomba Mfalme uweze kuiponya, in the name of Jesus Christ our Father. Tunaleta mahitaji yetu ya Kenya, Mfalme wa mfalme, tuikuomba Yesu Kristo uweze kututimizia, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Tunaleta mambo yote kwako Yesu Kristo, tukijua kwako Mfalme wa mfalme kuna suluhisho, in the name of Jesus Christ, for you are able God and precious Father. Oh God, in the name of Jesus, tunasongea kwako Mfalme, tunasongea kwako Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ our Father. Tunasongea miguuni mwako asubuhi ya leo Mfalme, Theophilus Church, oh God, tunasongea miguuni mwako, in the name of Jesus Christ, tukiomba kuhurumiwa, in the name of the Lord, tukiomba kurejeshwa, in the name of Jesus Christ, tukiomba mambo makubwa itendeke, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. My Father and my Father, my Father and my God, you are able to do all things, you are able to do all things, oh God, katika jina la Yesu Kristo. Rejesha makazi ya watu wako, rejesha biashara za watu wako, rejesha maisha ya watu wako, rejesha, in the name of Jesus, watu wako Mfalme wa wafalme, in the name of the Lord. Ili ombi letu siku ya leo, ili ombi letu Mfalme wa wafalme, tunakulilia asubuhi ya leo, tukijua ya kwamba wewe unaweza yote, tukijua ya kwamba hakuna ngumu la kwako Yesu, in the name of Jesus Christ, tukijua ni muweza wa yote, tunakulilia siku ya leo, Theophilus Church Mfalme, tunakulilia in the name of Jesus, hata kwa watu wetu Mfalme ambao hawajamjua Mungu Yesu Kristo, tunakulilia kwa sababu yao, neema ya Mungu na huruma za Mungu ziweze kuwafikia popote walipo, in the name of Jesus Christ. Tunalilia watoto wetu Mfalme, oh God, in the name of Jesus, ambao wamefungwa siku ya leo, Roho wa Mungu uweze kuwafungua, in the name of Jesus. Nguvu ya na mamlaka ya madhabahu haya, in the name of Jesus, iweze kutembea popote, oh God the King of Glory, uweze kutembea kila mahali, in the name of Jesus Christ. Ukirejesha chochote Mfalme ambao kimechukuliwa na chochote ambao kimeimbiwa, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, in the name of Jesus Christ. Oh God, in the name of the Lord, rejesha, oh God the King of Glory, makanisa katika country yetu ya Kenya, Jehovah Father, tuondolee vita zote, in the name of Jesus, because you are able God and precious Father, because you are good, oh God, we worship you, we give you glory, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu unaweza yote, asante Mfalme kwa sababu unaweza yote. Angalia kanisa lako la Kenya Mfalme, liko na kilio Jehovah Father, because of the persecution ambayo imekuwa ikinukia makanisa yetu ya Kenya. Mungu wetu Mfalme, unaweza kumaliza yote,
unaweza kuituondolea katika jina la Yesu Kristo. Wakati Peter mfalme wa wafalme ambapo alikuwa amefungwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba kanisa liliomba, oh God the King of Glory, malaika wa Mungu akashuka na akaondoa Peter kutoka kwa gereza. Kwa hivyo mfalme wa wafalme uko na nguvu na mamlaka ya kuondoa kanisa Yesu Kristo kutoka kwa gereza ambayo makanisa imewekwa. Yesu Kristo mfalme wa wafalme, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wetu na wewe ndio mfalme wetu. Nguvu na mamlaka ni zako. Uko na nguvu juu ya wafalme wote. Jehova Father, uko na nguvu ya kuwatawala. Jehova Yesu Kristo, tawala maisha yao in the name of Jesus. Tawala Jehova Father serikali yetu ya Kenya in the name of Jesus Christ. Tawala huko ndani kutoka kwa president, governors wote, MP, oh God the King of Glory, atakuwa MCAs, atakuwa chief, oh God, in the name of Jesus, atakuwa MP, oh God the King of Glory, serikali yote, kwa polisi wote wa Kenya mfalme, in the name of Jesus Christ our Father, kwa security yote mfalme in our country Kenya, in the name of Jesus, umetupa nguvu na mamlaka in the name of Jesus Christ our Father. Oh my Father, Jehovah Father is the King of Glory. Is our task, Jehovah Father, to pray for our country Kenya in the name of Jesus. We worship you, we give you glory and the honor katika jina la Yesu Kristo. Kama mfalme, oh God the King of Glory, tutakuwa tukiombea country yetu, tutakuwa tukiombea serikali yetu. Tunaomba msamaha mfalme wa wafalme, na wache kutoka siku ya leo kama vile uliongelesha Bishop Jehovah Father ya kwamba wa Monthly Prayer Day 3 itakuwa siku ya kuombea Jehovah Father those Gentiles in the name of Jesus, na kuomba mfalme wa wafalme Jehovah Father tuwezeshe, oh God, kwa hili jambo in the name of Jesus, kwa sababu unaweza yote, wewe ni mfalme wa wafalme. Thank you Jesus. Thank you God. Rima Shantarabahande, Rima Sharabahande, Rika Yantarabarabando, Riantere Bayandara Baba Babo Shekerea, Rinaitiri Barakaya Riantere Mayando, in the name of Jesus Christ our Father. Oh God the King of God, tutafanya kazi yako, tutasimama, oh God the King of Glory, tutasimba ufa, oh God the King of Glory. Jehovah Father, in the name of Jesus Christ, kanisa lako litasimama, kanisa lako litafanya kazi lake in the name of Jesus Christ. Kanisa la Theophilus Church siku ya leo mfalme wa mfalme litasimama katika pengo in the name of Jesus Christ, na kuintercede mfalme wa mfalme in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Hatutachoka kuomba, hatutachoka kuintercede, tutaomba mfalme wa mfalme until you do something, until something happens upon our country in the name of Jesus Christ. We shall pray, we shall intercede until something happens in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Kenya tunakuomba nguvu ya intercessory katika makanisa yetu in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Now my Father, my God, ria makuta na magadia ritaridai kushikirikaria antamara marama ya ntererebo shantarabahaya ridiri karina makuriri mayando aritaridai kaya tikirikiria mashana na mahatiri bahatara bahata rika yanta kariri karakata kiri maka oshana mahatara barabahaya ridiri kaya tararia makoshekererebo yasara hatari yantekere makaya tarabahaya urima shatoro boboshi akatia siaria nimenene mahatari yakata urukusha katakaridika makaya in the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu, katika
katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, oh God, in the name of Jesus Christ, oh Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Oh Lord, in the name of Jesus, thank you Lord, thank you Father. Oh Lord, in the name of Jesus, do something in the name of the Lord, do something in the name of Jesus, do something in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Do something, oh God, do something today, do something, oh God, in the name of Jesus Christ. Oh Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, tenda jambo siku ya leo, in the name of Jesus. Hili ndilo ombi letu, hili ndilo ombi letu, in the name of Jesus. Thank you Father, we worship you Jesus, we worship you my Lord, we worship you Jesus Christ. There is none like you God. Thank you Father. Oh
Jesus, we worship you and we honor your name, Father. You are glorious, God, and faithful, Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God, we pray and also we believe. Hallelujah. Dakika moja tu tuendelee na maombi nikihado over. Hallelujah. Nataka tusome neno la Mungu katika 1 Corinthians in chapter 12. Wakorintho wa mbere kwa ajili ya mũrango wa 12 kwa ajili ya hau emwe nigetha ngiheana microphone nigetha hau hangĩ tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wakorintho wa mbere 12 kwa ajili ya 1. Ndĩna Biblia ya Gĩthũngũ na koguo ngũthoma na Gĩthũngũ na mwathani ni Jesũ Kristo nĩ Ngai. Hallelujah. Now about spiritual gift, brother, I do not want you to be ignorant. Hallelujah. Tukerwo atĩrĩrĩ ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru tũrahoyo nĩ Ngai agatĩra atĩrĩrĩ nĩ Paulo ũraria haha. Praise the name of Jesus. Akauga atĩrĩrĩ ndiramũhoya mũtigakorwo ignorant. Praise the name of Jesus. Mũtigakorwo na mũhũthia ngũciarĩkio Gĩkũyũ kũhũthĩrĩria yarĩguo. Hallelujah. Tutigakorwo na kũhũthĩrĩria. Praise the name of Jesus. Iheo cia Roho Mũtheru kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ tũrerwo tutigakorwo na ũhoro wa mũhũthia. Praise the name of Jesus. Na tũkerwo atĩrĩrĩ you know that when you were pagan somehow or other you were influenced and led astray to mute idols. Praise the name of Jesus. Ati hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ ahonoku kana rĩrĩa tũtoĩ Ngai. Praise the name of Jesus. Hena idols iria ciarĩ thĩinĩ witũ. Hallelujah. Angĩ marĩ na idols cia dawa cia kũrebia na warĩ addicted na dawa cia kũrebia na ndũngĩikarĩria ũtanyuĩte. Hallelujah. Kila mũndũ he kĩndũ kĩrĩa kĩho kĩrĩa kĩamuohete. Praise the name of Jesus. Na kĩu nĩkĩo kĩarĩ Ngai yaku. Hallelujah. Tondũ ũngĩikarĩria ũtegwĩka ũguo. Hallelujah. No tũkerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũtahonokete twagucagĩrĩrio nĩ ngai icio. Praise the name of Jesus. Hĩndĩ ĩyo twathia twekaga maũndũ nĩ ũndũ wa ngai icio. Praise the name of the Lord. No mũthenya wa mũthĩ tũkerwo therefore I tell you that no one who is speaking by the Spirit of God say Jesus be cursed, and no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Na tukerwo atĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tũtiakĩũĩ Ngai, hĩndĩ ĩyo twahoya mĩhianano na hĩndĩ ĩyo tuohetwo nĩ maũndũ. Praise the name of the Lord. No mũthenya wa mũthĩ tũkerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ Ngai nĩ arumu. Praise the name of Jesus angĩkorwo na Roho Mũtheru. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ mũndũ angiuga Jesus is the Lord atagĩkorwo na Roho Mũtheru. Praise the name of the Lord. Koguo wĩna Roho Mũtheru nĩkĩo akũhotithagia kuga atĩ Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Praise the name of the Lord. Wĩna Roho Mũtheru nĩkĩo akũhotithagia kũrathimana. Praise the name of Jesus. Tondũ Roho wa Ngai atũraga thĩinĩ waku. Hallelujah. Rĩrĩa wĩtĩkirie, rĩrĩa wahonokire nĩguo Roho wa Ngai aingĩrire thĩinĩ waku. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa waumũrire no kiuga atĩ kuma ũmũthĩ ndetĩkĩra Jesũ Kristo ta mũhonoki wa ngoro yakwa. Ndaregana na ngai icio cia mĩhianano, ndaregana na ngoma na mawara mothe ma ngoma, ndaregana na maũndũ mothe ma ũrĩa mũcukani, na ndetĩkĩra Jesũ ta mũhonoki wa ngoro yakwa. Na ũkĩra Ngai nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũthenya ũcio nĩ wahonokire na ũkĩihũrio na Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Koguo ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ĩno angĩkorwo no ũmbũrire rĩĩtwa rĩu rĩa Jesũ Kristo wĩna Roho Mũtheru na atũraga thĩinĩ waku. Praise the name of Jesus. Na tũkerwo atĩrĩ kanitha wa Ngai, there are different kind of gift but the same Spirit. Praise the name of the Lord. Atĩ kwĩna iheo nyingĩ cia Roho Mũtheru thĩinĩ wa Roho ũmwe wa Ngai. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũrĩa twarĩirio nĩ Jesũ Kristo tũkerwo atĩ nĩ mũkamũkĩra Roho Mũtheru
na mwarikia kumwamukira nĩ mũkagĩa na hinya. Praise the name of Jesus. Na roho mũtheru tukona akiuka thĩinĩ wa arutwo a Jesu Kristo thĩinĩ wa Act of Apostles chapter 2 akimaharũrũkĩra nothe makĩaria na ruga njerũ. Praise the name of Jesus. Na ke kaũndũ kangenagia hau ũguo tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa maragia mũndũ warĩ hau akona mũikamba aiguaga gĩikamba gĩkĩario. Praise the name of the Lord. Mũndũ warĩ hau aiko aragia gĩ-China aiguaga gĩ-China. Praise the name of Jesus. Mũndũ warĩ hau aiko aragia Kĩmĩrũ aiguaga Kĩmĩrũ gĩkĩario. Praise the name of the Lord. Koguo andũ a mahetwo ruga difference. Praise the name of Jesus. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratũharũrũkĩria gift cia Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Kwĩna andũ megũkũheo kĩheo gĩa kũ-interpret. Hallelujah. Tondũ wĩra wa Ngai nĩ tũrathiĩ kũraihu, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa French, tũgũthiĩ Canada, tũgũthiĩ Asia. Praise the name of the Lord. Na tũrahitaji andũ a interpretations, andũ a kũ-interpret ruga. Praise the name of the Lord. Na koguo Ngai arĩ o kũharũrũkĩria hinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Tukĩrwo atĩrĩrĩ, they are different kind of service but the same Lord. Praise the name of the Lord. Koguo kwĩna ũruti wa wĩra mũingĩ thĩinĩ wa Ngai ũmwe ũrĩa tũtungatagĩra. Praise the name of the Lord. Koguo kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa gũthambia kanitha, kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa kũhura itĩ, kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa kũhunjia, kwĩna arĩa mahetwo mawĩra ma gũthondeka kĩgongona kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa gũkua indo cia Ngai cia mbara. Praise the name of Jesus. Kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa kũ-intercede, kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa kũhoya. Koguo wĩra ũcio wothe tũhetwo nĩ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa Ngai umwe na niwe Jesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ko tutihetwo iheo icio wakora mundu ehetwo kĩo gĩa wĩra wa prophecy umuiguire wiru asa when you hetwo kĩngĩ. Praise the name of the Lord. Na kiu hetwo nikĩo Ngai akũhete nigetha mwĩrĩ wa Kristo ũkorwo wĩ complete. Praise the name of the Lord. Na kiugo kĩa Ngai gĩgagĩtwĩra tugathi na mbere na kwĩrwo, now to each one the manifestation of spirit is given for the common good. To one there is given though the spirit of message of wisdom. Praise the name of the Lord. Ko kĩheo kĩa mbere kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũkerwo atĩ kwĩna kĩheo gĩtagwo wisdom kana nĩkĩo gĩtagwo ũũgĩ. Praise the name of the Lord. Kĩheo kĩu kĩa ũũgĩ kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Na tũkerwo atĩ amwe mekũheo kĩheo gĩake kĩa ũũgĩ. Praise the name of the Lord. Kwĩ mũndũ ũmwe waheirwo kĩheo kĩa ũũgĩ thĩinĩ wa Biblia etagwo Solomon. Praise the name of the Lord. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ aheirwo kĩheo kĩu kĩa ũũgĩ na kĩheo ũtonga mũingĩ. Praise the name of Jesus. Na andũ mauma mabũrũri different mokĩte kũigua ũũgĩ ũrĩa ũrauma kanua-inĩ gake. Praise the name of Jesus. Koguo o nawe mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkia kiugo gĩkĩ Ngai egũkũhengera ũũgĩ. Andũ aingĩ marĩũkaga kũigua ciugo tu iria cirauma kanua-inĩ gaku. Praise the name of Jesus. Tondũ nĩ ũrũka kũũmĩrĩria andũ. Praise the name of Jesus. Nĩ ũrĩũmagĩrĩria andũ, nĩ ũrĩhe andũ counsel tondũ ũũgĩ ũrĩkoragwo thĩinĩ waku. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, to another the message of knowledge by the means of the same spirit. Praise the name of the Lord. Na angĩ makaheo kĩheo kĩa ũmenyo. Praise the name of Jesus. Now talk. We go see your knowledge. Hallelujah. The spirit of knowledge. Koguo muthenya wa ũmũthĩ twetikia kiugo gĩkĩ kwĩna andũ mekũharũrũkĩrio nĩ knowledge ya Ngai. Praise the name of Jesus. Knowledge ya gũtaũkwo kiugo gĩkĩ na njĩra ya magegania. Praise the name of Jesus. Andũ moragie revelation mũndũ yena yumĩte kũ. Hallelujah. Miaka yake ndĩhuana ũkoĩ na revelation igana ũguo. Praise the name of Jesus. Background yaku ndĩiganĩte ũkoĩ na revelation igana ũguo. No Ngai nĩ egũkũharũrũkĩria knowledge yumanĩte na kwĩ Ngai. Ũrĩtaũkagwo maũndũ na ũkamenya maũndũ ma Ngai marĩa mehithe-inĩ mũno tondũ Jesu Kristo kiugo kĩa Ngai gĩratwĩra atĩ Roho Mũtheru nĩ ahotaga kũmenya maũndũ marĩa me mariku mũno thĩinĩ wa Ngai. Praise the name of Jesus. Koguo Roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ witũ twakona kĩo kĩa knowledge tũrĩkoragwo tũkĩmenya maũndũ marĩa marikĩrĩte ma Ngai. Praise the name of Jesus. Tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Hallelujah. Koguo nĩ tũgwĩtia knowledge na Ngai nĩ agũtũikũrũkĩria knowledge mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the name of Jesus. Tũkerwo atĩrĩ, to another faith by the same spirit. Hallelujah.
Koguo kinya wĩtĩkio heanagwo nĩ Roho Mũtheru. Hallelujah. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩagũtũharũrũkĩria wĩtĩkio. Praise the name of Jesus. Koguo kwĩna andũ makorwo makĩhoera arwaru na makahona. Ndĩreciragia kiugo gĩkĩ ngeciria atĩ nĩtũgũkinya handũ Ushers harĩa ũguo, na kwĩna Ushers harĩa ũguo. Praise the name of Jesus. Andũ makĩingĩra ũguo hako hena mũndũ mũrwaru ana ndarĩkinyaga haha mbere atahonete tondũ Ushers arĩ mũhundumiagĩra harĩa mũrango-inĩ. Praise the name of Jesus. Mũndũ oka muohe Ushers nĩkĩ arĩkoragwo wa kũmahundumĩra harĩa ũguo. Hallelujah. Nĩgetha moka marĩikaraga makaigua kiugo kĩa Ngai mohoretwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Tondũ kila mũndũ nĩegũikũrũkĩrio hinya wa Roho Mũtheru na kila mũndũ nĩekũheo kĩheo gĩake. Praise the name of Jesus. Koguo tũkorwo twakũhingũra ngoro citũ nĩgetha tũtuĩke akwamũkĩra iheo ici. Praise the name of Jesus. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango wa 12. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga to another gift of healing by the one spirit. Praise the name of Jesus. Koguo kinya ũhoro wa kũhonania. Hallelujah. Nĩũkũingĩra thĩinĩ witũ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ mekũheo kĩheo kĩa ũhonio. Hallelujah. Nĩo marĩ operataga ũhonio gũkũ. Praise the name of Jesus. Na koguo Ngai akũharũrũkirie kĩheo kĩa ũhonio tiga kũhingĩria ngoro yaku, tungatĩra Ngai na kĩheo kĩa Ngai akũhete. Praise the name of Jesus. Andũ aingĩ njiguaga makiuga arĩa mena kĩheo kĩa ũhonio. Hallelujah. Nĩ njugaga gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. Praise the name of Jesus. Nĩ njugaga gĩakwa nĩ hetwo kĩheo kĩa ũinjilisti na maũndũ macio. Praise the name of Jesus. No kowe nĩ ũhetwo kĩhonio kĩnyite na moko merĩ. Praise the name of Jesus. Na ngaigua andũ makiuga atĩ arĩa makona kĩheo kĩu kĩhonio atĩ wĩikarĩte ũguo ũkaigua mũtwe nĩ wa gũtura. Praise the name of Jesus. Nake Ngai akwa agĩkuonia hena mũndũ ũngĩ ũraturwo nĩ mũtwe. Praise the name of Jesus. Koguo Ngai akuonia waigua gĩturwo nĩ mũtwe tiga kuga mbũthĩ ndwarĩte. Hallelujah. Menya atĩ wĩna kĩheo kĩa ũhonio kwĩna mũndũ ũraturwo nĩ mũtwe ũbatiĩ kũmũhoera. Praise the name of Jesus. Waigua gĩturwo nĩ nda ukamenya atĩ niĩ ndingĩrwara no hena mũndũ mũrwaru arabatara kũhoerwo araturwo nĩ nda. Praise the name of Jesus. Koguo tũkona ũtaũku wa kũmenya iheo ici cia Roho Mũtheru. Arĩa makona kĩheo kĩa prophecy angĩ monagio magĩciria tarĩ kũrota ndĩrarota. Praise the name of Jesus. Maũndũ maya no mandĩronio. Hallelujah. Ũkerwo maũndũ ma ũyũ ũkauga anga nĩ gwĩciria ndĩrecirĩria. Praise the name of Jesus. Ngai akũhengera kĩheo gĩkĩ kĩamũkĩre na moko merĩ na ũkĩrutithie wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai agathiĩ na mbere na kuga to another miraculous powers. Praise the name of Jesus. Andũ a gwĩka Jesus na deliverance. Hallelujah. Koguo kwĩna andũ mekũharũrũkĩrio kĩheo kĩu kĩa miracles. Praise the name of Jesus. Kwĩ andũ mekũheo kĩheo kĩu gĩa gwĩka miujiza gĩa kũhonia itumumu, andũ arĩa matathiaga magathiĩ. Praise the name of Jesus. Andũ arĩa matarĩ na moko mega makagĩa moko mega. Praise the name of Jesus. Na iheo ici cianagwo nĩ Roho Mũtheru na nĩtũgũciamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Kwĩ andũ monaga tarĩ ng'ano na mageciria nĩ ng'ano cikoragwo kuo. Praise the name of Jesus. Mageciria rĩngĩ nĩ sarakasi rĩrĩa maigua atĩ hena mũndũ ũtaronaga nĩona. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa maigua mũndũ ndarathiaga nĩathiĩ. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa maigua mũndũ ndaraiguaga nĩaigua makona ta gũtakoragwo na ũndũ ũcio. Praise the name of Jesus. No ũndũ ũcio wĩkuo tondũ nĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Praise the name of Jesus. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ mekũharũrũkĩrio ũhoro ũcio wa miracles. Nĩ mekũigĩrĩra andũ moko, nĩ mekũhona, nĩ mekũhoera itumumu na nĩ cikũigua na nĩ cikuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Tondũ Ngai ũrĩa wekaga maũndũ macio ariũkagia kuo akahonia itumumu thĩinĩ witũ na atũraga thĩinĩ witũ. Hallelujah. Tugathiĩ na mbere tũkĩrwo to another prophecy. Hallelujah. Ũhoro wa ũnabii. Praise the name of Jesus. Koguo kwĩna arĩa mekũharũrũkĩrio ũhoro wa ũnabii. Hallelujah. Nĩ marĩonagio nĩ maũndũ, nĩ marĩaragĩrio nĩ Ngai na nĩ marĩoragia uge wa Ngai. Praise the name of Jesus. Marĩkorwo me mouthpiece ya Ngai kana oracle ya Ngai. Praise the name of Jesus. Nĩo marĩaragia kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Na tũkĩrwo atĩrĩ to another speaking in different kind of tongues.
Hallelujah. Akini mari aragia ruga difference. Praise the name of Jesus. Akini mari aragia in tongues, heavenly tongues. Akini mari aragia ruga cia guku thi gikamba na nduri waria. Ni uri aragia gichaina na nduri wathie thukuru. Praise the name of Jesus. Ni uri aragia githungu na nduri wona ibuku ria githungu. Praise the name of Jesus. Tondu uhoro wa ruga ni ukurekerio thiini witu. Praise the name of Jesus. Kugo ni uhoro wa witikio. Hallelujah. Nejo agino mesirie ni ngano ati no uthi China ukihunjio gwaje korege China na ndoro wari ge China na andu maigwa kiugo kia Ngai. Praise the name of Jesus. Ngai ni ugaruraga ruga. Hallelujah. Kwa andu makaga etago the Tower of Babylon. Praise the name of Babel, the Tower of Babel. Praise the name of Jesus. The Tower of Babel. Neria maka kitawa kivugo. Praise the name of Jesus. Ngai no ke amagarura ni iria ruga. To maragia ruga emwe akimagarura ni iria ruga. Praise the name of Jesus. Kogo ru mundu akiaja kwaria uyo agaria ikamba ora karia kimiru uyo akaria ke mathai. Praise the name of Jesus. Kogo etia giciko akaheo icembe. Praise the name of Jesus. To matia taukanaga ruga. Kogo aiko Ngai ni ahotire kugarura ruga ciao hindi yo. Ona riu Ngai no akuhenge ruga utari wakorwo nayo. Praise the name of Jesus. To ni Ngai munene na ni Ngai utura tena tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tukira to another the interpretations of tongues. Kogo kwina aria mekuhe uhoro wa gutaura ruga. Hallelujah. Kogo uhoro wa gutaura ruga ni urekererio thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kwa aria mariaragia na thiomi angi magataura. To ni tukuhe uhoro ucio. Praise the name of Jesus. To no gwitia tu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukaheo. Praise the name of Jesus. Tondu Ngai aheanaga uria ahea kuri uria wothe ekwenda. Praise the name of Jesus. Na kiugo kia Ngai gikakiuga atiriri, and these are the work of one and the same Spirit, and he give them to each one just as he determines. Praise the name of the Lord. Kogu aheanaga kwi uria wothe egwitia uria ekwenda. Praise the name of Jesus. Kogu muthenya wa muthe ndukanoge gwitia. Hallelujah. Wenda kiheo kiriko nita ni ndirenda kiheo kia unabii. Hallelujah. Na nigikuharuka thiini wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Kogo kiria giothe urenda amukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No wetio kinya ciothe ugani ndirenda ciothe. Praise the name of Jesus. Na Ngai akuhengere ciothe. Praise the name of the Lord. No ugani ngwenda kiki nawe uheo. Praise the name of Jesus. Kogo tugethi na mbere na mahoya. Ira Ngai ni kiria kiheo kiria ndirenda witie. Praise the name of Jesus. To twikigongona ini na Ngai ni akuharurukia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuheo worship ndagika imwe no thi mbere ya Ngai wire Ngai ni ndakuhea kiheo giki kiria we waigua ni kiega ni tu ni wandika na kondo unandika wina Biblia ukarora kiria urenda ugetia. Praise the name of Jesus. Na itukuheo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wira wa Ngai ni muingi na ni wafatara iheo ici ciothe. Praise the name of the Lord. Turafatara gukona anabii, turafatara gukona andu a ko interpret. Tuguthi kinya mabururi manja, tuguthi kundu kwina French. Andu na tukiaragia ge French. No tugufatara mundu uraria ge French. Praise the name of the Lord. Tuguthi America, tuguthi kuguothe, tuguthi Dubai, tuguthi turafatara andu makwaria ke India. Tukihunjagiria a India. Praise the name of the Lord. Na turafatara we wamukire kiheo giki nigetha Ngai eke maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo tuheo worship wetie kiria we urenda thiini wa ritwa ria Ngai. Mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu.
Yesu Kristo. Dorega nyumba-inĩ ya Ngai ĩtihĩa ciothe cia Roho Mũtheru kĩrĩenda kwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mũtugi nĩ egũtuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yesu Kristo, anamada kiyoke hanyo, anamada kiyoke Jesus, anamada kiyoke anomenyo, Jehovah kai, mwana hinya wale, anamada kiyoke prophecy, anamada kiyoke speaking tongues, anamada kiyoke interpretation of tongues, takoyo haroke nyumbani yako, haroke mudhanya wa mothe, wakira mudo kile kwenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, arũkĩrie heo ciaku Ngai igũrũ rĩa andũ aya mũthamaki wa thamaki, arũkie ũhoro wa ũhonia ũhoro igũrũ rĩa andũ aya, arũkie ũhoro wa ũnabii igũrũ rĩa andũ aya, arũkie ũhoro wa kwaria na thiomi njerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, arũkie ũhoro wa prophecies in the name of Jesus Christ, arũkie ũhoro wa ũũgĩ, arũkie ũhoro wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, reka ũmwe wa mfalme wa falme atuĩke wa kũmũkĩra, atuĩke wa kwamũkĩra kũringana na ũrĩa wothe kwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my Father, my God, rina itari na kutari hande ashata baraka teke sekerebo imana asiana mahantere bayando ria takaya tarara bahando rekerere hesiaku aikene mekori na thiamicero akene mekori taunafi aketaisoba kaine meotaora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, cirekerie nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ndakuhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, reka kila mũndũ amũkĩre iheo cia Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, erũkia ũhoro-onio rima ya ntaramayando, amũkĩra ũhoni igũrũ rĩaku, amũkĩra ũnabii igũrũ rĩaku, amũkĩra ũhoro wa kwaria na lugha igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, amũkĩra iheo njerũ katika jina la Yesu Kristo. Natangaza I declare in the name of Jesus Christ, iheo cia Roho Mũtheru igũrũ rĩaku ũmũthĩ, igũrũ rĩaku in the name of Jesus, igũrũ rĩa kanitha waku Ngai, reka Roho Mũtheru akorwo igũrũ rĩao Jehova Ngai mwene hinya wothe, na iheo ciothe cia Roho Mũtheru katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my God, asante mfalme kwa sababu ya kuachilia nguvu, asante kwa sababu ya kuachilia gift in the name of Jesus Christ. My Father, my God, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, the King of Glory, in the name of Jesus, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahoya maitũ matigũkorwo me ma kawaida, ũrutĩri witũ wa wĩra ndũkorwo wa kawaida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna hinya mwerũ igũrũ ritũ, Roho wa Ngai igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twamũkĩrĩte iheo ciaku katika jina la Yesu Kristo, iheo cia ũnabii thĩinĩ
wito katika jina la Yesu. Oh God, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, netwasiamukira muthamaki, netwasiamukira ngoro-inĩ citũ, netwasiamukira muthamaki munene wa ita, netwasiamukira rũcinĩ rwa ũmũthĩ, netwasiamukira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, netwasiamukira, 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 netwasiamukira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, netwamũkĩra iheo ciaku, netwasiamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, netwamũkĩra ũrutĩri wa wĩra mwerũ katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, rianta kataraba kataya, eshana makante menanama, limenana siana kaya tekeremo, rita rakusa kutarama, ente manosia katirika, rita makutu purupusha kata, rina kaya antarama kanta, in the name of Jesus Christ, requies zero modero, srute deine wito, srute vera deine wito, srute vera deine wito, srute vera deine wito, srute vera deine wito, deine rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, requies zero modero, srute cia gũthamaka thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo, rĩtuĩke rĩa kwambarario, rĩtuĩke rĩa gũtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, katika jina la Yesu. My Father, my Father, my God, my God, in the name of Jesus Christ, oh Lord, in the name of the Lord, kanitha waku Jehova Ngai nĩũkũruta wĩra na njĩra ya magegania, nĩũgwĩka maũndũ na njĩra ya magegania ũrĩa ũthĩtie kũhota gũtũtaũka Jehova Ngai, tondũ arĩa maihũrĩtio nĩ Roho Mũtheru mahuana Jehova Ngai o ta rũhuho rũtoĩ kũrĩa ruma na kũrĩa rũthiaga. Twoya Jehova Ngai iheo ici Ngai citigũtaũkĩka nĩ andũ a thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ nĩũgwĩka maũndũ manene, nĩũgwĩtũgĩria kũhĩtũkĩra iheo ici, nĩũgũtũgĩra kũhĩtũkĩra iheo ici, nĩũkũgocwo kũhĩtũkĩra iheo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ we wĩ Ngai na mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene tene, mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩgocithie igũrũ ritũ Ngai nĩ ũndũ wa iheo Jehova Ngai iria warekeria thĩinĩ witũ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na mwenye nguvu na mamlaka yote. In the name of Jesus Christ, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. Oh Lord, you are faithful Father, you are faithful God, you are faithful Father, oh God, the living Father. To our Father you give, oh God, you are speak without measure, in the name of Jesus Christ. Urekairie kiri Roho waku Mũtheru, gũtarĩ gĩthimio gĩothe, gũtarĩ gĩthimio gĩothe, koguo Jehova Ngai, oh my Father, my God, twamũkĩra Roho Mũtheru Jehova Ngai, gũtarĩ ona gĩthimio God, the King of Glory, twamũkĩra the whole Jehova Father, in the name of Jesus Christ, oh Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, kĩrĩa twamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gĩtirĩ ona gĩthimio gĩothe. Jehova Ngai mwene hinya, koguo Jehova Ngai tũtigũthimwo nĩ andũ, oh God, the King of Glory, tũtigũthimwo nĩ ndũrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtingĩthimĩka, gĩtirĩ ona gĩthimi. Jehova Ngai ũtũhete Roho Ngai
atarĩ na gĩthimio gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. My Father, my God, asante Roho wa Mungu, asante Mungu mwenye nguvu, wewe mwenye mamlaka, Roho wa Mungu. Thank you Jesus Christ our Father for doing this in the name of the Lord. Asante kwa kutenda haya katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, lakini maletauraga thiomi, lakini maletauraga dreams, lakini maletauraga visions in the name of Jesus Christ our Father. Toniurekereria igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Thank you Jesus Christ our Father. Thank you Jesus. Thank you Father, we give you glory and honor. No worthy Jesus. Thank you Father, the King of glory. We worship you Jesus. We give you glory and honor. Thank you Jesus Christ. Did